Lakhipuronline puthokchaba January ki tang 12 leibak pokpa numit ki Khomjinba Pao tabirase. Ahanbada maroiba Pao Manipur ki CM na Tengnopal jila da crore 2.5 changna sports complex ama sargani haikre. West Bengal da junior doctor amabu izat mangan khiba kalunana tamthina hat khiba ki thodokta Sanjoy Raibu punsi chupa ki phadok pikre. Siko moirang kuno masaloi sangi thaupu gadaba mioi sing khankre nongthombam noni kopal laikhidabagi kunithoi suba nonga kumon sahitya gi thoromga loinana pangthokre chingdong laikai da khungang manga gi apun balupki chahi gi mifam pangthokre borkhala sesri gi honorary captain hizam hemba bulaikidre amasung ahanba elangbam tomba memorial junior boys football tournament jeribam da hudokre Haujik mapungoi bapau tabirase Tengnopal jila gi Laiching Kangsang Khungangda Diamond Jubilee Cum 8 Biennial Sports Meet Lisingani kunmanga gi haudokpagi thoramda Manipur gi CM Nongthomba Birena saru yaraduna khulasida lupa crore 2.5 changna sports complex ama saragani haikre thoramasida wangang laduna CM na Paripuri gi horokpham masak khangdaba jati adu malemda kanana su masak khangmangam loi Paripuri masak khangsi Hojik khanariba asi bhab tanadabadagini masida kanada su sawbo leite amaga tathok tasin tawnaduna punna hingminasi haibanu chingma wafam phongdokhi United we stand haiba akoi lingjen manana arai leite koi tanarga hingminagadabani sahi lising kyadagi hingagal punna lae lakadaba mirol so koi punna hingminagadabani akoi kanada su sawbo leite hojik khanariba jesu bhab tanadabadagini communication gap leiba mali government na drive tawbudi mapandagi lakwa illegal immigrants sindubuni hanadagi leiraba aikoi thadau isin nausing wifi gi paiti gi jomi gi mar gi leiriba kanamta aikoi kasu sarkar na kasu haibu leite sumnagi mapandagi lakwa illegal immigrant khara aduga unrecognized village mayam ama henkalakwa khara khanto khanjin tawbogi tawse aduga drugs se poppy se thingsi drugs se thingsi haibuni adugumma mapandagi Sangai mayam do sangat tanaba fencing khajin chi tung koinagi miron akoi gi meeting che fajana le hona ba haibani aduga adagi kaduguma sangat tabai adaba mari mata mayam masin manau leiraga su maduna pass system ama tawroga fajana ai changai ko ai thoe ko haiba informative ama khak pina bagi madugi khudong chaba singdu yat che na sumna government na hogok pani thoidona community ama da natraga ama da nungaitaba natuga tamnana keno tawbagi wafam nate aduna hujik isorgi kirpadagi manipur miyam gi matengdagi hujik tamna shanti hanjalakwa haure adu mayam nasu sarsta karida partner tobiyo koi hanagi manipur amato ina koi nungsi sanana leramba manipur do amona hanjalakna sakwa thorangi lambi da koi mangna sanana hona minasi thank you jai hind Haukiba August ki tang 8 West Bengal gi RG Core Medical College ki junior doctor nupi amabu izat wangan khiba galunana tamthina hat khibagi thodokta Kolkata gi Sialda court na Sanjoy Raibu mapunche chuppa jail la thambagi rai takre masagi chahi 35 suraba Sanjoy Raida punchi chuppa phadok pibaga loinana lupa lising yangkhai gi fine thian khre loinana Rajya lengakna laikhidrabigi imung manungda lupa lakh 13 ki compensation pina bahai khre sibagi chairak phangpham thoklaba thodoga sida piriba chairak ase pende makoi compensation gi senpham ase pamde ahak pachairak pihanba pami haibana chingba wafam laikhidrabigi mapabungna phongdokhe West Bengal ge CM Mamata Banerjee nasu ahak pachairak pihaningmagi wafam phongdokle Siko moirang kuno masaloi sangi thaupugadaba mioi kunithoi khankre mitai ge mari leinaba thabak thorom kaya mai pakna khumang chausinanaba malem gi mitai taba mafam ayamba Siko gi masaloi sangsing hangdoktuna mayam ga naksinaraduna Siko gi mapangal kankhananaba paikhalakpa thabak thorom gi banung channa haukiba January gi 18 da moirang kuno area gi oina moirang kuno haugrampad Ward number 3 da Siko masaloi sang oigadaba adugi damak lisingani ga kuntaret phawbagi thaupunanaba mioi kunithoi wasak lokre haina Siko mayai loisangi secretary publicity
Thangjam inauchagi cherol amada phongdoragli Moirang Khunau Haugrampad Ward number 3 da leiba community hall da pangthokpa chamba tharom amada Siko Mayai Luisangi Vice President oiriba Nongthombam Ibopisak Mangang Nawasak Lokhi Tharom asida Siko Mayai Luisangi Baroi ba Thoburoi Singsu Saruk Jakhi Masa Luisang asigi nauna khallaba thaupu gudaba singa dudi President ta Laisram Gauramani Mitei Vice President ta Laurembam Ibungo Mitei Working President Salam Ningthem Luangsa General Secretary da Laurembam Gopen Mitei Secretary Organization Sagolsem Robin Mitei Treasurer da Ahongbam Manglem Mitei Secretary Publicity da Sanasam Tiken Mitei Advisor da Salam Chandra Mitei amadi Laisram Jaimajo Mitei yauna Executive Member Kunithoi Khanke haire Dr. Nongthombam Nonigopal Ningsing Lup Lakhipur na sinduna Laikidraba Dr. Nongthombam Nonigopal gi chahi kunithoi suba Nonga Kumon Thoram Khorirol Sanglen Lakhipurda Sahitya gi thoram amaga loinana pangthokre Silup ki hanagi President Ingudam Binod na mifama poiduna pangthokkiba thoramda Manipuri Sahitya Parishad Assam gi hanagi General Secretary Salam Dayanandana Mithunglen oina saruk jakhi Thoramda Professor G Narahari Sharma amasung Professor Ngangom Basanta Kumarna wari machagi maramda aduga Kabi Yumnam Ilabanta amasung Kabi Thoksom Bishanatna Seirengi maramda watembiduna punna aiba aibi kunithoina saruk yaduna seireng wareng pathokki haire Khanganjaba ma Lakhipur West Bazar gi PHC manakta leiriba Healthcare Pharmacy da Makhal Makha ana layengi damak maming leiraba Dr. K ana layeng gadori Arthritis Paralysis Diabetes Prostate ki problem Kidney da nung leiba amadi liver chauthokpana singbagi damakta Dr. N Ranjit Singh MBBS DMB DSC na Sagolsen Kudingi nungthil gi pung amadagina numidang wairam pung 6 phawba layeng gadori aduga diabetes ki lamda thoidokna khang hairaba General Physician Dr. Rohit Tika MBBS MD na Jumsa kaisa kudingi nungthil gi pung 2 dagi numidang wairam pung 6 phawba layeng gadori adomgi kudongchaba matungina mobile number 9612167161 number asida mangjauna na booking tobina naba Lakhipur West Bazar gi PHC manakta leiriba Healthcare Pharmacy gi maigei gi khangalakli Rising Club Bontarapur gi chahi yankai surakpaga mari leinana sana phudongba thoram lagliba January gi tang 15 dagi 19 phawba nimit mari ni chubna Makhal Mathel gi sana khonaba sahita amadi nat ki oipa thorum kaya ka loinana pangthokadori January gi 15 da club asigi president Koijam Anup Kumar na lup ki phiral chingkhalaba matung thorum hongdok pigani lamsang lamjel futsal badminton volleyball amadi atai masana sing yaugani aduga seireng thiba quiz amadi layak pa hendana ba yauri January gi tang 19 da pangthokadaba aphongba mifamda mana mathung khusinagani miyamna saruk yabiduna thoromasibu mapung phan biu haina reception committee gi maikei tagi nolokna ningsing lagli Kasar Lakhipur gi Kaptanpur Part 1 Chingdong Lekai da Dayanidhi Sharma gi sangai da Khir Mohan Mishra na mifama poiduna Chingdong Lekai Rupai Bali Chandam Lekai Wapokpi Bibir Gram Panchagram Khungang Manga gi apun balupki chahi gi general mifamama January gi 18 da pangthoktuna anoba thausil kanglup semkhre anoba committee gi president RK Birensana vice president oina W Hari Mohan K Gunababu general secretary da Poromananda Mishra assistant secretary L Molindra amadi executive member kunga punna miyoi kunmanga na saba chahi ahum thaupu gadaba anoba body semkhi loinana advisor taruksu hapkhi Anoba body asigi ahanba mifam January ki 16 ta Chandam Lekai gi Hari Mandir Mantopta ayuki pung 8 da pangthokpagi warip lawkhi Lakhipur gi Chandam Lekai Ningomam Dilip ki sangai da amadi Bibir Gram gi Samungbam Sanahanbi gi sangai da tongan mifam anida Community Coordination Committee Assam gi mathang chatharakpa haurakliba angang singbo pungning thaugatpagi thoram Ningomam Ranjit na mifama po oiduna pangthokre Tharomasida Finance Secretary Thaunaujam Ton Singh RK Birensana Oinam Surendra CH Sanahanbi H Anuparda N Binarani Bir Chandra Singba miwe singna saruk yakhi hairi Waksing gi kunma thoini panba ngarang ningthau kaba numita
Malemgi apunba Maidei Lining Lupki Paringnana Chatarak Patharumgi Manung Channa Lupki Luching Purel Sayon Bakumangi Lamjing Lamtak Makada Imphal West ki Manung Channa Leiba Irom Maizrao Mamang Laikai Thingbaizam Surjit Mitei gi Sangaida Lupki Thauburoi Kaya Amasung Ima Kuman Leima Sayonbi Saruk Yaduna Pangthokiba Thoramasida Ireicha Yangkai Mukna Ireicha Yangkai Hena Inat Lining da Hanjilakpagi Marfumathoi Suba Sariwasak Pare Hanbagi Thoram Pangthokre Hairi Kasar gi Borkhola Sesri gi Assam Regiment gi Thabak gi Potharaba Honorary Captain Hizam Hembabuna Haukiba January gi Tang Taramarida Masagi Anaba Mana Laikidre Laikidaba Matamda Masagi Chahi Humbutara Tret Sukre Mahaki Machanupi Ahum Machanupa Ani Amadi Mahaki Nupi Leihore Imung Manungi Awabada Saruk Yaba Oina Borkhola Purandarpur Meitei Ex Servicemen Association gi member singna Laikidrabagi Yumda Chatuna Sel gi Mateng Pangkre Kongset Aduda Lupki Advisor Thangjam Thondrei President Hizam Arun Secretary Laisram Harimohon Cashier Yanglem Brajakishore Amadi Member Singh Kuber Sharma Yanglem Ongbi Renuka Sandharani Amadi Aruna Sarmana Chingba Musing Sarukjaki All Jiribam Sports Association Sinduna Jiribam Higher Secondary School gi Sanabungda Team Taret na Saruk Jaduna Chahi Taratret Makhagi Ahanba Elangbam Tomba Singh Memorial Junior Boys Football Tournament Lisingani Kunmari Kunmanga Garangdagi Haukre Tournament Asigi Haudopagi match ta Anandamoi Club Zirikatna LFC Lungrai Jangbo Goal Ani Amadamai Thiba Pikre Match asida Center Referee da Aziz Haider Assistant Referee Oina KH Nilkamal Amadi Joel Aduga Muhammad Javed na Fourth Official Referee gi Thodang Pubiki Sanaba Haudokpagi Thoromaduda All Jiribam Sports Association gi President M. Brajakanta Vice President S. Maniton Amadi Tournament asigi Donor E. Toyaina Presidium Member Amadi Donor Oina Tais Tapamki Panbayai Tournament asi Jiribam gi Babu Parada Leiba Elangbam Toyai Amadi Mahaki Machin Manau Singna Makhoi gi Laikidraba Mapabung gi Mingda Kachaba Tournament ni Ngasi Nungtil Pung Ani Makai Taba Matamda Oriental Club ka SBNYC ga Sanaragani Nungairaba Pao Yoga Acupressure Amadi Physiotherapy gi Matengna Atomgi Khwang Naba Khud Haigatpa Yadaba Khu Tangda Naba Saru Amadi Singli Naurida Nungaitaba Paralysis Asina Chingba Akchangi Nungaitaba Kaya Layengana Bagitamak Ngasimak Lengsin Biragu Senior Consultant Yoga Acupressure and Physiotherapy Specialist in Ortho and Neuropain Dr. S. Chandrababu Singha Holistic Therapy Center Nilmohon Complex near Muscle Gym OB Road Fullertol Kasarasam Nomaizing Natabada Numit Kudingi Ayuki Pung Mapandagi Numitangi Pung Teret Poba Layengzari Mobile number 8638078821 Hariba number asida Layengba Lakpagi Mangwainana appointment book Tobinaba Kanganzari Kanganjabama Healthcare Amadi Paramedical Science da University Grants Commission na Sakanglaba Chahi Amagi Diploma Chahi Anigi Advanced Diploma Aduga Chahi Ahumgi Bachelor of Vocation Course Tambayaragani Institute of Medical and Paramedical Science Silchar Amadi Gracewell Hospital Meherpur Silchar Anina Kusam Nadana Lingya Vidyapit University Faridabad ki Makhada Course si Tambiba Haure Healthcare ki field da Skill Development Oiriba Medical Laboratory Technician, Operation Theatre Technician, Physiotherapist, Radiology Imaging Technician, Patient Care Management na Chingba, 12 pass Taurabasina Tamba Yaraba coursing asi Tamduna Isana Isabu, Tabak Pizapiki Kudung Saba Lobio, Aduga, Nursing, Yoga Attendant, First Aid Training, Emergency Medical Staff Amadi, RMP course na Chimbagi, Atenma Matamgi Oba course ng Gitamaktasu, Admission Hausere, Akupa Marol Gitamak Institute of Medical and Paramedical Science, Ismail Market, Central Road, Silchada, Lengsimbirabu, Natraga, Mobile number 93957324560 of Honobio. Aroibada Maruiba Pao Amukana Manipur gi CM na Tengnopol Zilla da crore ani makai changna sports complex ama sargani haikre
West Bengal da junior doctor amabu izat makan kibaga loinana tamthina hat kibagi thodokta Sanjoy Rai bu punsi chupagi phadok pikre Siko moirang khuno masa loisangi thopu gadaba mioi sing khankre Nongthombam noni gopal laikhidabagi kunithoi suba nonga kumon sahitya gi thoromga loinana pangthokre Chingdong laikai da khungang manga gi apun balupki chahi gi mifam pangthokre Borkhola Sesri gi honorary captain Hizam Hemba bu laikhidre amasung ahanba Elangbam Tomba Memorial Junior Boys Football Tournament Jeribam da hudokre Lakhipur online YouTube channel gi pau sandok chaba ngasigi oinadi matang asidaloi jare